La visita al sitio de obras del tramo Escárcega-Calquiní. Entonces vamos a atender a los contratistas para en el sitio despejar dudas y atender sus requerimientos. Esperamos la participación de más de 50 empresas de Asia, europeas y americanas. Es una visita al sitio para que conozcan cómo están las condiciones actuales de la vía férrea, de las estaciones y el tipo de obras que ellos van a tener que ejecutar en su momento, ¿no? Es un proceso de licitación, ya pasó la etapa de bases, ahorita estamos en la visita al sitio.